Munirakaya chithelong ok pranjongsi rengmimi pulutangte pirthe kangtingason mandachina. Lasom thotsi kalitang bijoy timung lapen rojuni ronghang piatuma supi Sermili Timungpi artaninkan kriner cap kidamtang pinangani pen kisopu arjulongsi KSA Apardilaji branch committee pen humridamsi kerap jerdamlo. Bonta kiso kitan o thekdamlongsi kiso deraphan kerap jerdunvek thapusi KSA Apardilaji branch committee pen Karbino Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan chuningri padopong. Lakha Kreser Cap Dhansari constituency parlo apar sikariti mongarong amikar karitang bijoy timung lapen rojuni ronghang pietum asupi Sermili Timungpi artaninkan krener cap dipurong nihang English kulalongsi ingdeng cap charlibong bonta pinangani pen kiso derajo apor teng pen satlang sitami tongtunlong liderlo lasonsi Sermili Timungpi sodet po birtalongsi KSA Apardilaji branch committee amei phu Raj Ronghang Dunmi phu Martin Bay Chunbang Bikrom Timung Sport Secretary Rajesh Timung lapen arisang ho tumpen humridamsi kerap pajerdamlo bonta Sermili Timungpi kiso kitan o thekdamlongsi Karbino Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MEC Tilutuma Hasnu kerap pajerdunvek thapusi chuning ripong News Report Karbing Long Live